7 Ramnagar Yuba Morcha ni lewajimung bai by-election o BJP ni wngwi batainai Deepak Majumdar tei Saltong Tripura Lok Sabha Kendro achukthaini batainai Biplab Kumar Deb ni support o koktisalo bike rally songchai rwjakha. A salni bike rally o phaiwi manjak phaikha 7 Ramnagar Bidhan Sabha by-election ni BJP ni wngwi batainai Deepak Majumdar, BJP Yuba Morcha ni haste achukphang eba Bishalgarh ni MLA Sushanta Deb ni logi bodol ni samung khlainai tei naikolnai rokbo. A salni bike rally Akhura Road ni simi chengsawi 7 Ramnagar Bidhan Sabha ganani dalbidal lama berai laikha. A salni bike rally o kwbangma lukurok phaiwi manjak phaimani bo nukjakha. Sakni pilaimungni logi Ramnagar ni phasing Saltang Tripura Lok Sabha Kendro ni BJP ni batainai Biplab Kumar Deb no bo kwbang kuk vote riwi kwplai khlaina bagwi kobokmung khlaikha Deepak Majumdar. Vote ni pilaimungo ongkhorwi koktum thumnairokni bwskango Deepak Majumdar saklaikha, "Ani uansukmung Ramnagar Bidhan Sabha Kendro ni by-election o tei Saltang Tripura Lok Sabha Kendro o BJP ni batainai Biplab Kumar Deb no kwplai khlaiwi teisa Bidhan Sabha tei Lok Sabha bo BJP bodol no kwplai khlainai." সর্বাত্মক লড়াই আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির মনোনীত প্রার্থী, পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা কেন্দ্রের সাধারণ নির্বাচনে আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, বর্তমান সাংসদ, সকলের প্রিয় বিপ্লব কুমার দেব এবং উপনির্বাচনে আমি নিজে প্রার্থী হয়েছি 7 রামনগর উপনির্বাচনে। আমাদেরকে বিপুল ভোটে জয়ী করার জন্য আহ্বান রাখা হয়েছে সমস্ত নির্বাচক মণ্ডলীর সমস্ত অংশে। আজকে তারই সমর্থনে, এই দুই প্রার্থীর সমর্থনে, ভারতীয় জনতা পার্টির মনোনীত প্রার্থীর সমর্থনে আজকে সুবিশাল বাইক র‍্যালি আমাদের 7 রামনগর যুব মোর্চা মণ্ডলী, যুব মোর্চার আহ্বানে এবং উদ্যোগে আমি বলবো। সেক্ষেত্রে আমাদের মধ্যে রাজ্যের যিনি প্রদেশ যুব মোর্চার সভাপতি আছেন, বিধায়ক সুশান্ত দেব আছেন, আমাদের সঙ্গে ডিস্ট্রিক্টের সভাপতি আছেন অসীম ভট্টাচার্য এবং আমাদের বিভিন্ন নেতৃবৃন্দরা যারা আছেন, সকলেই এই রামনগর বিধানসভা অন্তর্গত সমস্ত যুবক ভাইয়েরা, নেতৃবৃন্দরা এখানে প্রথম সরকার সহ প্রত্যেকেই উপস্থিত হয়েছেন। আমার বিশ্বাস আজকের এই র‍্যালি থেকে যে আওয়াজ উঠবে, তাতে আমাদের প্রার্থীদ্বয় বিপুল ভোটে জয়ী হবে। Phai tongnai Lok Sabha tei by-election o CPIM tei Congress no mechen rinani no naikolmung. Koktisalo 7 Ramnagar Yuba Morcha ni lubajimung bai batainai Deepak Majumdar tei Saltang Tripura Lok Sabha achukthaini batainai Biplab Kumar Deb ni support o bike rally o phaiwi abo haikheno khuk kengmani nukjakha koktum thumnairokni bwskango BJP ni Yuba Morcha ni achukphang Sushanta Deb no. আমরা একটাই আওয়াজ দেব, আমরা প্রত্যেকটা বুথে আমরা সিপিএম কংগ্রেসের জামানত বাজেয়াপ্ত করব। যুব মোর্চার ভাইরা মাঠে নেমে পড়েছে। আমরা সবাই মিলে অঙ্গীকারবদ্ধ লোকসভা নির্বাচনে বিপ্লব দেবকে জিতানোর জন্য এবং উপনির্বাচনে আমাদের দীপক মজুমদারকে বিপুল ভোটে জিতানোর জন্য আমরা অঙ্গীকারবদ্ধ। Bureau Report, Kok Khorang.